Fáilte de bheith ascotí Chanas Sibhse, seo dàrna bhidio an t-sreath bhidio an gceile a taispeanadh Faclan agus A-airtean chun dúilchain deach am hín an uiste tua. Mar farsta hechgan na Gaeilge ránich mi ramsach bhíana bhí a díte. Sa ma heolach man ápian agus mór an tabhainte den NicLeòid i bhíad le taichgal is a project seo. Smíad té Chanas Sibhse aineach gaibh grún thuirsan. A-nochd can mi tostiú go cúte na Faclan agus na a-airtean a hacanne son Gaoth is gèile. Ach, ha táimseachan ac am ghaobh I dosach. Lád bhain sa bhain, sa hui I de bhaile. Dé ha mi brín me dhéine seo. Dé ile ach a ghealach. Fata mus roguith jalan, no television, va solas na gealich na solas aiche de bhóran a chosich aster son agolid gèile. Strich genoch immer a gore an an nárain le páiste a iste tua. A leib cúte njöine sanichte, ha djaarsig gealich id lochonstag, le neus lachling wiek. Va cúte de wuntje den je nach roer son gealich en jamach geta. Gehari sjolet den. Sé solas uur we gachges in het gealich uur. Stan roe geruna, het torst immer de sjona oran, chamaich mi runak, sekra, schamaich mi solas uur, de goel se naarste nier. Va gealich feemal na solas aiche, ach va agus hai haast feemal a dju a huvne schietje le immer kare. Sjo kutju. Kerkel men gealich. Ma hiu kerkel boeien o orange chimich al ne gealich uwf sebi, ga neme gealige wie slaan itjes. Ha sjo na kare gewil terug hietje tien. Ha mora net sjo eichkin een neige ro, no eiche na ga, rustedem no terug gèile. Ha kutje kraak en je kare terug hietje a hanne gealig haarne na schienig. Maar wisse gealig na schienig ga cool, eiche haarne, ha sjen na kare gewil terug hietje tien. Kutjach, ma hiu runak ro askit gealig uur, weide raak en je kare ha sjo gewil terug hietje tien. Ach an je gealige waanje ha kutremach son karen schietje. Ha gdien aan kutjach. Kassen kenappe. No kassen kenappi, maar wek kutjet. Sjo was sinje gra na de hi sin ga na tinje noa son gdein, no tronne skoen. Se seinje ha sjo gewil Gaoth no gèile tien. He kolch gele fein enjam vo kenap. Plantrische wit je klechke go jonate son rope jenef. Tili sin go tillu charen schietje gersted, a gedraasde nach tot sin sùil na Faclan, agus na a-airtean a hacann son na gèile. Tá sin leis an díitis ciúne. An gora uad nachil Gaoth sa bían, cani sin chanil braunan. No, chanil geo gøyegan. Ha a-airtean de vil fia na nian. Ha sjo a ciolach nachil braun gøyegan. Va fia na nianan. Vai cho ciúns nach burin gan a hewn édi no a gole dichtjek van a lochen. Charot a gøy gaun a hokug na hewn suas. An a schietje mar sjo, hiu falas na mjauns na lochen. Han a lochen kolloch die skaan, gun braunan. Bier a klechkug fia leis heen kutjach son schietje hiun. Kiun. Ha sjo a klechkug na nachil Gaoth no mor an gøyaun na smu. Hai kiun je du. Faman. Bedies utrem. Hai haast kiun. Ochtjak. Ochtjak gøye. Ha gugith tokalpika na hai haast gema kiun. Bi ochtjak vik an de draaste se diest. Gan jullie laatjid itjes no aan kukunevelach. Osak. Ha sjo ak in kutjach son bries. Maar han barst kalmach kleotje gra na oran begun glem vinliest. Weet osak na marigin spionig as uur. Na de wisse geuge tokal no vast nas trisse, kan I sin gewilli a goppachig. Bi geuge nier a goppachig fisker. Na de wisse geug a sochkrachig, kan I sin gewilli a schiolig. Tasje hier geug it schiolig fisker. Bi sin je klechke genachgel aasjachig kutjach. Stochke dik aasjachig or a fisker. Stochke sochkrich a geug. Bi kutje gra aas va die tjöv dies. Weet je kiori geug mar sjo na de wit je die op het neuwith no op het ele a mui.
Ha fionner I de chlechkig son geug bik an sùide. Usbak. Usbaken gøye. Ha geug sio fuer a chan je liawn fat na húne itet, bi tien sa falav. Na de visse geug goppachig barach, kan I sin. Kramig. Ha geug sio fuer. Ha kramig an. Klech gi sin je lapperst, ha fiamig I de gøy son sio kutjach. Geug. Ha sio de chlechkig na de ha geug goppachig barach, si tot tjimichal wa gach tuv. Ga wadi roate itet. Garaf. Kan I sin sio na de ha geug laatjet. Hai garaf. Sjennes moe chwle misje tramoike, spi mi haast gach lointjen gavoor gach sjechken. Gèile. Na de ha geug sheetjig gelaatjet. Rakstidem. Ha sio kielig droch gèile. Hai na rakstidem. Peed. Geug onwasig laatjet si na gèile. Bi kutje gra geug vedig die. Bi tjoendag kutjig kollig die tornado pik. Ni geug maar sio mielig moor. Geutig I moedig gehorst var tokalig se leed. Lish gelaatjet sei. Bi kutje gra geloe die peed. Sma han gèile het letonne kan I at geug na ga kaum het kolling. Schieten en sjech schien. Bi sio ak in kutjig son 4 groch hietje. Get de vriend mi kemal loeset het geug le voeg kind. Ha appersten aan son geug in sùide kutjig. Geug ra echtjef, geug tra heul, is geug wa woun en sjool. Ne 3 geug in sùide. Gaan ik kutjelle, geug wa waren en down, geug tra heul is geug wa woun en sjool. Hij kollig gelijk sjo ulik puntjan te voer. Nest go raun elemen gei. Geuge toe, voerges krammig. Geuge nier, ies gespanje. Geuge ties, mes id grammig. Geuge nier, snech ges piamov. Hij kollig kan ja geuge nier sùide. Nest, id as kan karen schietje me jiddige hakken. Maar hier moet je de eerste toe elchen kanlag het loches at de noorsane verlade dichtjek. She kare ha schokke wel droch hietje tien. Kutjach, maar hier at kudig nan chesef kreen kanlag. She kare illa ha schokke wel droch hietje vade. Ach, maar wie is geilan? Geloose hoosje is a land die golemach. Toosje hier geug die schielig kutjach. San urut 4 le meul. Maar hik meuliske schielige geug bekan kutjach. Agus me jiddig. Sjo aku sjanachkel le immerig I de gui. Een route hiklische gui. Falaje lische droeg. Sjen me ha kutje na Faclan agus na happerste na hakkenje son geug is gèile. Ach je gaan is schiesje. We gaan onwasig geen man gewointje, maar zijn na haak sjo tjechgedig van bhidio show. Bi misje da sje laich le tullig Faclan is appersten van jietje. Gaan het doorsan? Bianach klei.